Mayap a abak pu kekayu ngan, brothers and sisters. Yabe tala pu king misa ding makatuki para king karelang kayadwanan. Kapasalamatan nang Shirley Navarro and family, Celine and Leon Watson, Jen and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez and family, Mariel and Charles Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quiazon, Freddy and Perla Pacho, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny Joseph and Maro Pacho, Blessy Myra Canlas, Henry and Lovely Canlas and family, Florentino and Rose Francisco, Cesar Maluntag and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos and family, Debbie Ann Santos, Robbie and John Ryan Bagan and family, Bundian Art To, Ann April Manaloto, Bun Jomil To, Vicente and Priscilla Marquez, Emer and Lydia Paras, Alice Eugenio and family, Corazon Cuellar and family, Tanueco Enriquez and family, Frank and Net Adviento, Myla Malonzo and family, Seferino David, Patricia Sabinian, May Sunido, Relly and Gloria Tanueco, Manny and Janet Dungca. Para king aldo kebaitan nang Pablito Antonio, Ken Ritz Manaloto, Ann April Manaloto, Gloria To. Para king kapagnasan nang Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Joan Santos, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Basilia Kostowski, Nicolas Kostowski, Yu Ching Bian, Yolanda Yu, Erlinda Gandola, Kelby Gandola, Gerson Gandola, Luz Pineda, Arthur Wilkerson, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Stella Tangbawan, Edward Nicolas, Bonifacio Roger Tamo Jr., Mr. and Mrs. Benny Tolentino and family, Winsmay Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Ernie and Resi Laksamana, Sunday and Det Basilio, Ronald and Jimmy Pino, Corin and Ron Inigo Pino, Rogie Enriquez, Raquel Endo, Rowena Nano, Jody Conpunsalan, Rudy and Ida Aquino. Para king malagwang kapaldanan nang Jimmy Ann Pino, Freddy Pacho, Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Elmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Micaela Jumao As, William Aguilar, Gloria Dirit Apuno, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Dindo Cortez. Pangadi tala pu ding kaladwa da ri Raymond Earl Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Sister Amelia Sarmiento OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Rufino Santos, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Armelia and Teris, Arnida and Amina, Adelia Sunga, Alfonso Nieto Abara, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesta and Aurea Punzalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punzalan, Juanita Cruz, Emiliano Samson, Rizalito Samson, Wainer Nepomuceno, Jelly Minggoy, Jeffrey Minggoy, Prudencia Minggoy, Jerito, Emilio Romero, Akira Inaba, Iluminada Patawaran, Nicolas Patawaran, Erasto Aquino Senior, Rose Aquino, Masaji Yoshida, Oscar and Jeff Katakutan, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanueco, Ines and Angel Tanueco, Benjamin Francisco, Lisa Dizon, Paul Dungca, Elena Apostol, Loela Castro, at ding maldang kaladua a mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reverend Father Jonathan Bartolome. Awitan ang Panginoon, sabi king sariwa, ing pagliligtas niya sa atin. Sabi king sariwa, ing pagliligtas niya sa atin. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Anti mu rin. Sisian tala ring kekatang kasalanan at anyawaran ing kapatawaran ning malugud tang Ibpa, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas tang ngeni miyagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyalawang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning lugud ning Espiritu mu, ike sanang tinakman na king grasya ning pamanyubli nang mebie ning Anak mu, mibangun keng mitmung tula king bayung bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanitang i Saulo kasalukuyan nang susundu ing balak nang ipapate nongan ding alagad ning Ginu, migsarya ya king arapan ning matas a saserdote. Minyawad yang kasulatan, pakilala keya karing sinagoga kareng Damasco. Inyawad na iti, bang keta mika kayupayan yang manyakap at midala Jerusalem kareng sablang tutuntunan king dalan ning Ginu, babai't lalaki. king pamaglakbe nang papunta Damasco. Inyang malapit ne king siudad, bigla yang sinlag king makapadurut keya ing metung a sala. Ketang pangasake na king kabayu, menabu ya king gabun at dimdam ne ing metung a siwalang mamaus keya, ngana, "Saulo, Saulo, bakit liligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" nganang kinutang. "Aku i Jesus a kekang liligaligan," ngana ning siwala. "Dapot ngeni mu rin mibangun ka at malaus keng siudad. Karin sabian da keka ing sukat mung daptan." Ding kayabe nang maglakbe Saulo, tinuknang la, e la mekabulad. Dimdam de ing siwala dapot ala lang ikit nanuman. Mibangun ya i Saulo at migmulagat ya, dapot ala yang bitasang akakit. Inya telan de gamat at tinaid deng linub Damasco. Kilub ning atlung aldo e bitasang manakit. King kekaban da ring aldo, reta ala yang bitasang pengan o inuman. Karin Damasco, ating metung a alagad a milagyuan Ananias. Menakit yang pamipatilip, at nung no na sinabi ning Ginu keya, "Ananias." "Atyu ku keni, Ginu," nganang mekibat. Ing Ginu ngana keya, "Miblas ka at munta ka king Kalye Matulid, at karin king bale nang Judas, pangutang me ing metung a tau Tarso a milagyuan Saulo. Manalangin ya at king metung a pamapatilip, ikit neng linub king bale ing metung a lalaking milagyuan Ananias. At iti timpak no king keyang buntuk ding gamat na, bang manakit yang pasibayu." "Ginu," nganang mekibat Ananias, "dakal nong tau ring memalita tungkul king taung iti, dikil king sablang makatakut a panyabian da kareng pinili mu karin Jerusalem. At dinatang ya keti Damascus, magdalang kayupayan menibat kareng pamuntuk da ring saserdote, bang pandakpan da la ring sablang mamaus king lagyu mu." Dapot ngana keya ning Ginu, "Sulung munta ka, uling pinili keng sumuyu kanaku, ba nang ipabalu ing lagyu ku kareng pagano ampong ari, at kareng memalen ning Israel. Aku mismu pakilala ku keya ing sablang dalanan nang kasakitan alang-alang kanaku." Anya meko ya i Ananias, at melaus ya ketang bale, at timpak no ring gamat na king buntuk nang Saulo. "Kapatad a Saulo," nganang migsalita, "ing Ginu ya ing mitubud kanaku. I Jesus mismung pepakit keka king dalan kabang papunta ka keti. Tinubud na ku bang keta manakit na kang pasibayu at mikatmuan ka king Espiritu Santo. Kanita mu rin ding balamu kaliskis asan, menabu la kareng mata nang Saulo at menakit yang pasibayu. Mibangun ya at pepabinyag ya. Inyang mekapangan ya, mibawi ing sikanan na. I Saulo, menatili ya pang mapilan a aldo kayabe ring alagad karing Damasco. Minta ya agad-agad kareng sinagoga at migmula yang menaral tungkul kang Jesus. Ya ing Anak ning Dios, ngana kareng tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Balu tamu king i Kristo tune yang mibangun ibat king kamatayan, matagumpe Ari, balitan mu king mitmung kanaka. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, makananung aibie kekatamu ning taung iti ing kayang laman, ba tang apangan? Nganang Jesus karela, ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau at minum king daya na, e ko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bie alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku, tune yang pamangan, at ing kanakung daya, tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku kaya. Ing mabie Ibpa, tinubud na ku, at king uli na mabibie ku. Antimo naman, ing mamangan kanaku, mabibie ya king uli ku. Iti ing tinape tinipang ibat banua. E ya anti ing pengan ding pipumpunan yu at kaybat mete la. Ing mangan king tinape iti, mie ya kapilan man. Sinabi nang Jesus iti kilub ning sinagoga, inyang tuturu ya Capernaum. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na po? Kwento. Minsan po may isang estudyante na sumakay sa pasaherong jeep. Eh, medyo may pagkapilosopo itong batang ito. Eh, nagbayad siya. Sabi, "Mamang driver, ito po yung bayad ko." Tapos nagtanong yung driver, "Saan galing ito?" "Eh, di sa bulsa ko," sabi niya. "Hindi, saan ka sumakay?" "Eh, di sa jeep mo." Nainis itong driver. Sabi niya, "Ah." So, ginawa ng driver, intentionally, binigyan niya ng sukli itong bata na kulang. Sabi, "Eto yung sukli mo." Tapos, kinuha ng bata, sabi, "Mamang driver, ba't po ganito lang yung sukli ko? Magkano po ba yung Angeles?" Sabi, "Bakit? Salwan me? Kakwalta mo naman eh." Kayo po, tanong ko lang po, saan nanggagaling yung pinapakain nyo sa mga anak ninyo? Di ba, ita pu ing metung a kukutang da ring tau? Yaku pu, atatandanan ku, sasabian da ring pengari mi kekami, e da ko pakanan ibat king pamamirait o ketang e masanting a pibatan. Wa pin naman, maulaga nung nukarin ing penibatan pangaras king kekatamung kakanan. Ibat ya king sugal, o ibat ya king kekang pamagpagal. Ibat ya king kupit at pamamawas, o ibat ya king tinulung pawas. Ita pu ing pagmaragul tamu, ne? Pipawasan ku ini. Pipagalan ku ini. May isang bata po na nagsasayang ng kanin. And ing gewa na pu nitang ima, buri na ing konsensya ning anak na. Sabi na, "Alam mo ba, anak, sa bawat butil na kinakain mo na kanin, may kasamang dugo at pawis ng mga magsasaka." Ang reaksyon ng bata, "Yak! Kadiri pala! May sweat and blood." Yan. Pero, di ba, mas masanting pagmaragul ita? Pipagalan ku ini, pipawasan ku ini. Ing pamangan manyaman yang kanan at malagwa yang akmulan nung ibat ya king pipagalan, nung ibat ya king pipawasan. O ita pu ing mumunang malyaring dinan tamung pansin king ebanghelyo ngening aldo ini. Pangaras king pamangan, maulaga ing penibatan. Mengari mu karing pamangan a miyayaliwa itsura at pagmaragul lasa. Makataid agad ing penibatan. Kunyari, dakal klaseng chicharon. Di ba? Pero pati sinabi mu, "Chicharon guagua." Balu mu na, itang malaman, eh. O kaya, itang baguk. Pati sinabi dang baguk Bataan. Manyaman ya ita. Aliwa yang klase ita. O kaya, pati sinabi mu, Bicol Express. Di ba itang ginataan na, itang aliwa ya timpla? Isipan me pa mu pu, pauli na nitang lagyung makatayid karin. Alalasa mu ne. Mongolian barbecue, La Paz batchoy, ensaymadang Malolos, sukang Paombong, torones de kasoy ning Santa Rita, o kaya sisig ning Angeles. Ay, ita ne. Balu mu neng balu ing lasa. King ebanghelyo kasing mipasyag, atin ya babanggitan a pamangan. E ya ibat king pawas at pagal ning tau, nune ibat king kalam at grasya ning Apung Ginu, ing Ginu tamung Jesus. Ya kanu itang tinape ibat banua. "I am the bread that came down from heaven." Nganang mengamanung Jesus, "Ing laman ku tune yang pamangan at ing daya ku tune yang inuman." Tune pamangan, tune inuman. O iti ing sasabian na ning Ginu tamu king kayang sarili, ya kanu ing tune pamangan. Ot pakatimid ne pa itang tune. Kasi pu ngening kasalukuyan, dakal pung fake. King internet, ne, dakal pung makapost, ating fake rice, fake beef, ating fake cabbage, fake eggs. Pero manan mung abalu nung tutu ya at ali. Pangaras king pamangan, king lasa me apatutuanan. Alimbawa, tune yang adobo nung e ya lalasang menudo. Tune yang pansit Malabon nung e ya kabud matabang a bihon. Tune, ita pu ing pantunan tamu. By the way pu, akutang ku ne na minsan kekayu ini. Nanu pu ing tune makatas presyun king lechon? Nanu pu ing parti na ning lechon makatas presyun? Nanu pu? Balat? Tataba? Ali pu. Itang butul. O, magtaka ku kanyan e. Try yu pu. Nung minsan makipangan kayu, kabat ating maka-serve lechon, kabat medyu makaba ing pila, atsu ko ketang medyu dulo, potang dasnan yu karin ketang pipag-serve pamangan, butul na ing mitagan, e ka mitas presyun. Diyos ko, ginisan da naman. Kaya, ing tune makatas presyun king lechon, ing butul. Pero, makatas mu naman pung presyun deta pung taung mag-claim na tune lang Kristiyanu, pero e la lalasang Apung Ginu. Manan da nga balung tune tamung Kristiyanu, nung kalasa taya i Kristo. Di ba sasabian ya rin king Psalm ita, "Taste and see the goodness of the Lord." Sana kapamilatan tamu alalasa de ing kayapan at ganakan na ning Apung Ginu. Maging special ing pangatau tamu nung kalasa taya ing Apung Ginu. Mekad, metung kang opisyal ning gobyernu, o kaya ordinaryung talapag-obra, pero ing pamaniliwawan mu karing aliwa, itang manungkulan ka o mag-obra kang malinis at alang dungis. Panalakaran me ing kekang pangakristiyanu. Metung kang pengaring lalasang Kristo nung mapanupaya ka at mapagparaya karing anak mu. Metung kang taung babaung Apung Ginu nung mapagmasabal ka, mapanyaup at malugud karing kaparang tau. E mu na kailangan ipamalita o igulisak na Kristiyanu ka nung deng tau mismu ababau at alalasa deng Apung Ginu kareng dapat mu. Anti ya mung sinubling mebie i Kristo kapamilatan da ring encounter da keka. Maging mabie ya ing Ginu tamu kapamilatan ning pamanindigan mu karetang prinsipyung tutukyan mu, uling tutukyan mu ing kaburian na ning Apung Ginu. Ing pipilinan mu at gagawan itang mayap at ustu. O ita pu ing paganaka kekatamu. Sasabian tamu, talatuki na katang Kristo. Dapat maglasa tamung Apung Ginu. Palasa me ing Ginu king pangatau mu, karing dapat at panugali mu, uling karin de abalung tune kang Kristiyanu. Amen. Talakad ko pu. Ing Ginu, kukutnan na katamu ngeni king mismung kutang akitang na karing kayang alagad. Ikayu, bisa kayu namang mako. Manalangin ta kaya, ban pasiknangan na ing mainatang kasalpantayanan. Nga tamung manalangin, Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristiyanu ing karelang sarili, datang ya sana ing aldo a itagulaling da ing karelang sarili, antimo ing gewa nang San Pablo. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pari a ating kasayuan pastoral, manakit la sanang panaun siklaud king pamanalangin, ban ayawad mitmung kababan king Ginu ing karagdagan king karelang kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing urung sulung a lub king kasalpantayanan, mikasikanan la sanang makasupil karing sagabal a mililisya karela king pamangilala kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristiyanu ing karelang sarili, dapot e balu ing kabaldugan ning karelang kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan, kapilan man sana e ta bubulung laban king Ginu, nune tanggapan ta la ring keyang amanu, kambe ning mabilug a kasalpantayanan at kapanaligan. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, balu mi king ding kekang amanu, ilang pagmulan ning bie alang angga. Ipagkalub mung tanggapan mi la kambe ning mapakumbabang kasalpantayanan at mitmung katapatan mi lang tuparan. Ika mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Ginu, papagbanalan mu reting ayin, at busan mung ing kekeng espiritual a sakripisyu, gawa na keng alang anggang ayin keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kaya, dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu, mirinyan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing keka ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming pupuri. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. King aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. Ginu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tang mikakametung tamu king kapayapan. Ini ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad reng mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning mipinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual keng pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu sanang iting Eukaristia a pigmasusyan mi bilang kapigaganakan king kekang Anak, saupan na keng sumulung king lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Apu mamakalulu, pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryo ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayadwanan a lalapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, ban sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan anting Dios, manggaman king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na king kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu, Among.